Akken. Ṭayeb. Ad trekbem? Aya, ruḥ rkeb. Akken. Ruḥ a Meɣran. Ma tagi s teqjunt-agi ma tecbeḥ. Acu mik. Alex. Alex. Acu kem-yuɣen? Wa d amcic-nni mi yukren ssardin? Ya, win yukren ssardin asmi akken ya. Atan seg l'entraînement a Roxy. Ruḥ muqel. Seg l'entraînement i m-d-nniɣ. Akken. Anda yella? Iruḥ.